Saan pa yan nabigbig no siya sinno ti akin aramid ti panakadadael ti lambaklad nga us-usaren digiti mangalap iti barangay Dilavo iti ili ti pasukin iti Kallabes. At damanen ti mapapati anang iranta ng dadael kadaytoy. Ag-agalin digiti residente ti nagbalin nga epekto na. Imbes ngamin nga agturong da iti kabaybayan tapnon makapagsapol para iti pamilyada, makumikom damet ang mangisimsimpa ti nadadael a lambaklad. Napintas mo ti panahon kada ito yung aldaw. Kasi ngayon ti pinag-harvest miya, sir, mamindwa ti may sa aldaw, digat ken malem. So nga ado ti perwisyo kada kami, kada ito yung pinangrak-rak da ito yung pagkalap mi, sir. Dakkel labanag para kaditi residente iti barangay Dilavo daytoy alambaklad, gaputa kang runa na pagsapulan dakit iti laeng panagkalap. Dismayado da, gaputa ita agundaway, nadadael lang arudan iti paset nangaw awagan dati playground, nakalusot pa'y digiti narway nga ikan ang nakapupok ditoy. Basar kaditi mangalap, saan na bumaba ti agarup 500 kilos digiti nakalusot. Ag-harvest kami kumangam na angin, isungahang kam naka-harvest, nakadado nga ikan ni Jeff Playground. Iti kabigatan nan, ag-harvest kami, iso dahil Jeff pinaka-doktal mi mo ten nga pinerdida mo dito yung playground nan, kadagi Jeff ikan awanin na, limusot dan. Ket no dati may kaalom nga gundaway man yun, sir, nga may dapan ng ranggason. Nadakkel taga damage na, dakkel unay tapekto na, sir. Kadagiti padak nga kwa, mangalap, nga dati iso sa syumi. Iso lang pang namnamaan damot, piman mo, sir, nga pang supusok mo ati aldaw-aldaw. Ibilang digiti residente asaan laeng agagangay alang baklad ti impay kadakwada ti Bureau of Fisheries. Kunadaan aramid ngamin daytoy basa iti Japanese technology ken environmentally friendly pay gaputa saan nakaraman dagiti fingerlings wenno dagiti ubing ken babasit nga ikan kadagiti matiliwan. Impaganatget met ti chairman iti barangay ano adda iti gura dagiti nang dadael kadaytoy. Nasaysaya at laengen no idalan dati saritaan no anyaman iti problema da ken saan dang iramraman ti pagsapulan dagiti residente. Nakalawlawa da, ito'y bye-bye tayo. Nga pagsapulan tayo nga mangalap, awamot mangiparparit kada kayo. Ngam lang iparparit may apo, distansyaan nyo lang kumada ito'y ayun ti baklad. Hamni mo ti parit di lawlaw na apo nga pagkalapan nyo, madalang distansya na. Ano, the problema yun ti barangay may, kabaranggayan may, uno niya man dato'y, uno dato'y pagkalap may apo. Umay kayo dito, ay may tapno makisarita kayo, tapno mag-advise ang da kay pay, no kasanot aramidin nyo, tapno kasta maabilang kayo mo titikas ng pagkalap. Impasigurado met ti pulisya nga agtultuloy ti panangim investigar dati na pasamak, ken kunada ano maamuan no siya sinno ti akin aramid kadaytoy, adda ti pagsungsungbatan da. Actions taken namin dyan is, lalo na ako sir, is pinupuntahan ko yan mismo sir, lalo na sa mga coastal areas. Tas every weekend naman sir is, ang ginagawa namin is kakanda kami ng coastal patrolling sir. Tas kung sino man yung mananagot din sir is mananagot din sir. Tas yes sir. Hanapin mo. Kinakandak lang namin yung investigation niyan sir kasi damage to din sir, property din. Mark Magdirila, Balitang Solid North.